He tangata rongonui a Kōtuku Tibble i roto i te ao Māori. He kaiwhakaako i te reo Māori, he kaiwhakapāho, he kaiwhakangahau, he kaiwhakaputa whakaaro ki tēnā take, ki tēnā take. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean kei te tangihia a Kōtuku Tibble i roto i ngā tōpito katoa o te motu. He kākā wahanui kua wahangū. Ko ia pea te whakatinanatanga o te kōrero, he wīwī, he nāti, he whanoke. 53 tau te pakeke o Tibble o Ngāti Porou, Tūwharetoa me Raukawa, i mōhiotia whānuitia mō tōna wairua ngahau. Tēnei momo kāre pea kitea anōtia, he waha kākā, he waha nui, Kāre pea mōhio mō āwhea kati ai te waha, hoi anō ko tētehi o ōna painga, ko tōna kaha ki te kōrero ki te tangata, ā, koina tētehi mea aroha nui ana e mātou. He pouako reo Māori, he kaiwhakataki hākinakina, he kaiwhakangahau, he kairaranga i te kupu kōrero anō hoki. He tangata kāore i horokukū te tuku i ōna whakaaro kia rere. Hē mai tika mai. Koira tana momo, ne, kāre i mataku, ā, ki te whiu i te wero, ā, ahakoa ki hea, ki a wai rānei. He tama tawhito o Hato Paora mai anō ki moroki noa nei, he rite tonu tana hoki ki tōna kura tahito, ahakoa te kaupapa. E kaha ana a ia ki te tautoko o ngā tama ki te tū rangatira mō ngā manu kōrero, mō te kapa haka, me ērā atu. Kua haere huri rauna hoki a ia ki ngā kura o tēnei rohi hei tautoko, hei hāpai ngā kaupapa Māori. Engari he aha tana ōhākī ki te iwi Māori? Koina pea tana ōhākī, me kaha tātou ki te noho, ki te kōrero tahi ki te tangata, ki te kimi i te whanaungatanga Kia mārama ai tātou ki a tātou anō. Kua pohara, kua pohara tātou te iwi Māori i tana rironga. Ka mahue mai ko tana pouaru me āna tamariki, hei te Rāapa ka tukuna ki te whakauenukutana ōna mātua tīpuna, hei te kōtuku rerenga tahi hoatu haere. Te Okiwa McLean, Te Karere.